Түөрт сыллаахха көһөн кэлбиппит уонна 80 сылга 80 сылга диэри үлэлээн бараммыт Хорообут оскуолатыгар барбыппыт. Оттон мин бэйэм төрдүм Нөөрүктээйи нэһилиэгэ. Нэһилиэгэр Саҥа олох колхуоска дьоннорум колхуостаахтар этэ, пиэрмэҕэ үлэлээбиттэрэ. Итиннэ ити Хаптаҕай сытыар Хара Хайылык диэн баар. Ол онно уруокка мүөлүлээбиттэрэ. Ол анныгар Кытылга Наратах үһүс диэки өттүгэр ферма баар этэ. Онно үлэлииллэр этэ. Инньэ гынан центрбыт, колхозпут центра Моро этэ. Моро тахсаллар этэ. Мин буоллаҕына ол арыыга төрөөбүппүн. Тэйиччи баҕайы иһиргэ. Инньэ онон уопсайынан центрга оччолорго транспорт иҥин суох. Оҕус уонна ат. Хаһыан эмэ дьоммут ол центрга тахсаллар этэ. Колхоз киинигэр наадаларыгар, ол-бу мунньахха иҥэ таххаллар этэ быһыта. Оттон начальнай школаны Мороҕо бүтэрбитим. Онтон Хаптаҕайга үөрэммитим. Майаҕа үөрэнэн бараммын интернакка кыайан ылбаккалар Төҥүлүгэ барбытым. Төҥүлүгэ үөрэнэн интернакка олорон орто оскуоланы бүтэрбитим. Онтон кэлин училищеҕа киирбитим. Ити курдук оттон. Онтон ол биһи дьиэ кэргэҥҥэ саамай улахаммыт убайым этэ. Мин мин ити сэрии саҕаламмытын кэннэ убайым төрдүн икки сыллаахха сэриигэ барарыгар хаама сылдьар кыыс үһүбүн иккилээх ньим буолуом оччолорго. Оттон докумуонум миэнэ буолла төрдүөн иккинэн сылдьар. Убайым төрдүөн иккигэ барбыта. Оннук. Ол баран сыл курдук службалаан баран, ото сэриигэ сылдьан ол онно сэрии толоонугар хаалбыта. Инньэ гынан ол хаамай улахан киһилэрэ өлбүтүгэр дьонум аҕам эрэйдээхтэн айманнаҕа аҕай дии, ийэм даҕаны, аҕам даҕаны. Ити курдук. Ити Анна Егоровна ийэтэ эдьиийим. Ол уол кэнниттэн Анна Егоровна маамата Мотрона Егоровна кэлбитэ. Онтон мин. Онтон кыра балтым билигин Павловскайга баар. Онно олорор. Иккис мэлдьэхси ыал эбэтэ. Бу төхтүр үгэр эһэлээххэ олорон, Степановтары төхтүрүгэр олорон, ийэм бу төхтүргэ таххан Пещерскэй пууҥҥа оҕоломмута. Оҕоломмут, оҕоломмута диэн билбэт. Сөп. Онтон туран оччолорго Төхтүр Пушкин аатынан колхуос диэн колхуос эбит. Ол буола 43 сыллаахха революция холбууллар. Инньэ гынаннар революция холхуоска холбоһоннор онтон аҕыйах ый буолан баран биһи дьоммутун Өҥкөйгө көһөрөн таһаараллар. Оччолорго Өҥкөйгө пиэрмэ да баар, туох больница да баар, оҕо сааһым ол онно ааспыт быһыылаах. Сөп. Онтон Аҕабыт туһунан буоллаҕына биһи түөрт оҕо хаайбыт да билбэт. Аҕабытын кини мөссүөнүн маннык киһи диэн хаайбыт да өйдөөбөт. 42 сыллаахха сайын бэс ыйыгар барбыт сэриигэ. Уонна Яковлев Петр Родионовы кытта кини кэпсээнинэн Урал таһыгар Юг диэн тимир суол станциятыгар дылы бииргэ барбыттар. Онтон туох таабыттар тус-туһунан чаастарга ыыппыттар. Кинини хайыһар суол биригээдэтигэр уон онно арахсыбыттар. Ол Петр Родионович ахтыытыттан эрэ мин билэбин. Сөп. Онтон туран Ол сураҕа уох сүппүтүн туһунан сурук Михайга олордохпутуна кэлбит үһү. Ол гынан баран оччолорго почта да куһаҕан буолуо, ийэбэр илиитигэр туттарбатахтар. Аҕабыт буоллаҕына аара баран иһэн туохтан Иркутскай таһыттан биирдэ уруйбут үһү. Ол суруга буоллаҕына сүппүт. Биһи ийэбит ото дьиэтэ суох. Инньэ сыл аайы тус-туһунан ыалларга, долоон ыалларыгар дьукаах буолан, кинилэргэ сүөһүлэрин көрөн, эбэтэр иистэрин иистэнэн, оннук туохтаһан наймыылаһан туохтаабыт. Хата биһиги дьолбутугар Владимир Никитин Митрофанович дьоннорум Майаҕа көспүттэрэ. Ону бу эдьиийэ Мотуруона ийэбин кытта кэпсэтэн, бу мин бырааппын көр, дьиэтигэр олор диэн, ону Долооҥҥо Никитин Митрофанович дьиэтигэр өр олорбуппут дьиэтин кытта. Ийэм Никитин Митрофанович таҥаһын-сабын көрөр, таҥаһын аһатар сиэтэр буолла, биир бэйэтин оҕотун курдук көрөн туохтаабыт. Ону таһынан ити дьиэҕэ Айдар олорбуттара, Михаил Дмитриевичтээх эмиэ аҕалара сэриигэ барбыта, бэйэлэрэ икки куустаах, биирдиитиэх куустаах уонна ийэлэрэ баар уонна ол абаҕалара Михаил Дмитриевич норуокка аай диэнинэн биллэр. Иннин ити куракырдьыйа үрдээ иллээхтик, үчүгэй баҕатык олорбуппут. Сөп, ортодо үөрэтии чааһыгар үөрэх чааһыгар буоллаҕына, оччолорго Долооҥҥо начальнай оскуола баар этэ. Уонна ол начальнай оскуола интернаттээх этэ. Биһиги балтыбынаан первый кылаастан ыла наар интернакка олорбуппут. Сөп, онтон начальнай кылааһы бүтэрэн бараммыт Томтор сэттэ кылаастаах оскуолатыгар киирбиппит. Оччолорго Төхтүргэ аҕыйах дьиэ баар этэ. Таастаахха даҕаны, Төхтүргэ даҕаны аҕыйах улахан дьиэ суох онно. Арай кулууп баар этэ. Уонна атын тутуу ону буоллаҕына ол пионерскай лааҕырга ананан тутуллубут дьиэ диэн кэпсэтэллэр этэ. Биһиги Томторго Интернет аһыллыар диэри Төхтүргэ дьоммутугар дьиэлэнэбит, ону да күн аайы сатыы баран Томторго үөрэнэбит. Биирдэ Эһэлээхтэн сылдьан үөрэммитим, интернат аһыллыар диэри биирдэ Дьаарбантан сылдьан үөрэммитим, интернат аһыллыар диэри. Ол иһин үөрэниэх буолан сүрэҕэлдьээбэккэ онно сылдьан үөрэнэн Томторго сэттиһи бүтэрбитим, онтон Төҥүлүгэ үөрэммитим. Оннук. Оччолорго үөрэнэ сылдьар ыарахан, билиҥҥи курдук оскуолаҕа аһаппаттар, иннээбэттэр, остолобуой диэн суох. Оскуола барыта оһоҕунан оттуллар, үрдээх тымныы. Уот да суох, Соннук услуобуйата иһин үчүгэйгэ тардыһыылаах дьон буоламмыт син бэйэбит кыахпытынан үөрэнэн үлэһит буолан туохтуубут. То кыайыы 75 сыла диэн аҥардас сэрииттэн дойду дьонугар барытыгар алдьархай аҕаллаҕа этэ. Ол иһигэр биһиэхэ сахаларга эмиэ элбэх Сэриигэ да баран өлбүттэр бааллар. Өссө орон нэһилиэктэргэ хоргуйан өлүү диэн элбэх көһөрбүтэ. Биһиэхэ хоргуйан өлүү бу Төхтүрдэргэ почти буолбата. Ол гынан Өмүкэйгэ иһин хоргуйан өлүү баар быһыылаах этэ. Ону биһи үчүгэйдик чуолкай билбэппит. Ол гынан биһи Төхтүрдэрин куорат эҥэрдээх буоланнар, онно киирэн ону-маны атыылааннар, мас от атыылааннар, син килиэп булан, иһин кэпсээнинэн оннук. Микайка таххан, көһөн таххан бараннар үрдээҕин соһуйбуттар этэ, дьон үрдээх кыараҕастык олороллоруттан Уонна атыны тугу кэпсиэхпитий, билиҥҥи ыччаттарга биһи чактааһыны да билбит дьоммут, үлүлэри да билбит дьоммут. Ну, холобур дьэ, сэттис кылааска Саҥа дьылга абаҕам Эйгэ Бөтүрүөбүс хаатыҥка таһааран бэлэхтээбитигэр этэрбэспин устубутум. Оо, дьол хаатыҥка барахсан сылааһа, үчүгэйэ туохтаан оннук. Өссө ыараханнык олоробут диэн үһүс кылаас күөнэ сырыттахпына пионерскай лааҕырга ыыппыттара. Пионерскай лааҕыр Томторго Баар эбит, онно киирэммин туох сүүрбэччэ ууммутум буолар ааһа. Онно да араас аһы аһаан үөрэн-көтөн. Биһиэбит эрэйдээх туох астаах буолуой, хаччыта суох, лэппиэскэ, суорат, күөччэх, биһи үрүҥ ас баар буолан, ийэбит ол өссө хорсун дьахтар буолан, барытын бэйэтэ үлэлээн Ийэбит кырдьыктаах саха дьахтарыгар үрдээх кыайыгас, үлэни барытын сатыыр, от да охсор, мас да кэрдэр, муус да ылар, барытын бэйэтин бэйэтэ дьаһанар этэ. Онон биһи дьон ийэбит хорсун киһи буолан ол түөрт оҕону ииппитэ. Государство өттүттэн оччолорго туох да көмө суох. Хата государство сэрии кэмигэр налог диэн баар этэ. Ону биир ынаҕыттан арыы уулларан саха сирэ киилэ арыыны туттарар быһыылаах. Бэйэтин кэпсээнинэн. Биһи оччолорго оҕо буоламмыт билбэт буоллахпыт. Просто. Уонна военнай заемҥа хоруттарар эмиэ ол бэйэтин дохуотуттан атыылаабыт харчытыттан биэрэрэ буолуо. Колхуостарга харчы диэн суох, колхуостарга дохуот эрэ диэн баар. Сыл түмүгүнэн дьэ арыы, эт, бурдук ылаллар. Ону билиҥҥи ыччаттар өйдөөбөттөр ону. Кинилэр оннук кыһалҕаны билбэтэх дьон буоллахтара. Сөп. Дьэ тиийдик, уонна атын туох да суох.